شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب، شكرا يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، صلى الله عليه وسلم، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Chers frères en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tou grander, tou hamd wa sana, tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala. Milie de milie daroud wa salam, lape lor so dernie profet Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala aksepte nou prezans. Par barakat yawm Jum'a, Allah subhanahu wa ta'ala elwagn nou bann difikilte. Bann frer e ser, bann zanfan ki malad, Allah subhanahu wa ta'ala donn zot tou gerizon. Seki finn desede, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn zot tou. Nou dan lemwa Muharramul Haram, premie mwa kalandriye islamik. Lor grander sa mwa la, Jum'a dernie, mo ti donn explikasion. Nou finn aprann anmemtan dan sa mwa la, nou aprann dan bann masajid konsernan, mo ti dir ou, kan mwa Muharram rantre, oumma li rekonet lemwa Muharram plis, parski finn ena enn batay dan sa mwa la, ki li rekoni kom batay Karbala. Posib, si pa ti pou ena sa batay la, oumma ti pou fini bliye sa mwa la osi, parey kouma li finn bliye lezot mwa. Enn mizilman, li bizin montre so zanfan, li donn ledikasion so zanfan konsernan bann mwa osi, bann mwa liner. Parey kouma nou zanfan kone zanvie, fevriye, sa dan lekol li aprann, li bizin aprann. Me anmemtan, nou antan ki enn mizilman, nou bizin fer nou zanfan kone ki Muharram koumanse, li al termine avek Zilhaj. Sa nou bizin, sa lansegnman la, sakenn paran li bizin donn so zanfan ledikasion. Li devwar, li responsabilite enn paran vizavi so zanfan. Si nou pa finn donn nou zanfan ledikasion din zordi, li pou vinn difisil pou nou dan lavenir. Nou kontigne konsernan batay Karbala. Mo pou donn ou enn ti explikasion avek tigit letan ki nou ena. Mo fer enn zefor pou fer ou konpran batay Karbala kifer finn arive. Li pa ti koumsa mem sa. 50 an apre Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kit sa mond la, enn kou, Ahl Bayt finn sorti, finn al Koufa, laba pa finn aksepte bay'at, finn shahid, apre inn retourne. Se pa enn kiksoz koumadir li koumsa mem enn kou. Pou konpran batay Karbala, ou bizin retourn an aryer. Toultan mo dir ou. Pou konprann verse Koran, ou bizin pran li depi koumansman. Ou koz so shan nuzul, vedir koz revelasion, la ou pou konpran li bien, inshallah azza wa jal. Pou konpran batay Karbala, ou bizin retourn an aryer. Mo explik ou enn tipe listwar, dan enn tigit letan, mo pou al enn tipe vit. Avan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam vinn lor sa mond la, insan, lom ti pe viv dan lobskirite. Me zot ti ena enn akida. Zot ti ena enn akida, zot ti ena enn lafwa. Zot ti pe krwar dan enn Kreater, me anmemtan zot ti ena enn akida ki zot ti pe konstrir bann idol. Alor bann la dir, nou pas par sa idol la, lerla nou al lao. Sa reprezantan sa. Sa avan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam vini. Seki toultan ou finn tann bann oulama rakont ou konsernan idol. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pran nesans dan lavil Makkatul Mukarrama, koste avek Marwa, bann Hujjaj Ikram ki al fer Hajj. Si zot finn fer remark, kan ou dibout dan Marwa, dan kote drwat, ena enn plas ki apel li Mawloudun Nabi. Li enn libreri ki ferme zordi. Sa plas la Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pran nesans. Akoz sa apel li Mawloudun Nabi. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so lanfans, sa ou finn aprann toultan. A laz de 40 an, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam deklar so profesi. Li pran enn flanbo, apartir la, li koumans marse. Ki ete? La ilaha illallah, Muhammad Rasoulullah. Sallallahu alayhi wa sallam. La ilaha illallah. Pena okenn kreater. Pena okenn maboud. Exsepte Allah. E mwa, Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, mo so serviter, mo so mesaze. Rasoulullah. Trwa larelizion monoteism. Kristianism, Zidaism ek Islam. Priy enn sel Kreater. Diferans ki ena, Koran dir, "وقالت اليهود يا عزير ابن الله. وقالت اليهود عزير ابن الله. وقالت المسيح عيسى ابن مريم الله." المسيح، وقالت اليهود عزير ابن الله. Lislam ki vinn apre, Islam ki amene, shariat ki amenn apre par Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, enn sel Kreater, wahdahu la sharika lah, pena personn asosie. Kan ou lir Koran, ou pou gagn sourat an antie, sourat Bani Israil. Allah rakont grander e valer pep Izrael. Enn pep beni. Mo finn rakont ou dan masjid lamem, konsernan valer e grander ki Allah Taala finn donn bann Zwif. Me apre finn ras li. Finn ras li, si ou rapel, kan mo ti rakont ou listwar Baoura bin Balaam. Baoura bin Balaam, si ou ankor mazine kan mo ti rakont ou sa, li malere, mo pou dir ou, li malere, ki boukou dimoun pa'nn tande mem sa non la. Pou boukou dimoun, li nouvo. Baoura bin Balaam, mo ti rakont ou, kan Allah finn donn loner, li ras li osi. E selwi ki Allah anvi donn li loner, personn pa kapav bar li. E selwi ki Allah ras so loner, fer li dezoner, sa osi personn pa pou kapav bar li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pran nesans dan enn dezer, li pran enn flanbo, la ilaha illallah, li koumans fer dawa avek enn sel kalima, la ilaha illallah, ena enn sel Kreater, wahdahu la sharika lah, li inik, li pena okenn asosie. Sa dawat la, ou si ou bizin done sa. Sa nouvel la, ou si ou bizin done. Tanzaot, kan ou zwenn ou bann prosin, se sa travay dawa. Ou zwenn enn frer, enn kamarad ki ou kone, ki finn deraye. Ou propaz sa mesaz la avek li, ki ete, ena enn sel Kreater, wahdahu la sharika lah. Li inik, li pena asosie. E Muhammad, dernie profet, se Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li Allah so serviter, Allah so Rasoul. Pou konpran problem Karbala, li pa ti enn zafer koumadir Ahle Bayt ti pe asize, nanye a fer, nou kan ariv Muharram, mem rantre, lerla koumanse, parski zis nou'nn termine nou. Musallin inn konpran, pa inn konpran kouma sa inn deroule. Nou, nou koumanse, finn gagn dawat final ver Irak. Laba inn ariv lor Karbala, seki nou rakonte 10 zour. Apre 10 zour termine, fini la, aster lane prosenn, fode Muharram vini, lerla pou rakont nou enn tipe sa. Me li malere ki nou pa konn nou listwar. Nou pa kone. Parski nou pa'nn rod kone osi enn kote. Nou pa'nn rod kone, nou pa'nn anvi kone. Akoz sa, zordi nou dan sa leta la. Pou vinn dir nou, nou'nn resi kone, mo dir ou, fer sagrin, fer tris, kan ou get leta mizilman dan lemond an antie zordi, leta mizilman, kelkepar nou'nn fote. Erer la trouv de kote noumem. Allah pa fer zoulm avek personn. Allah pa fer domine avek personn. Seki nou plante, nou finn rekolte. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pran nesans enn plas kot ena zis dezer, montagn, rosez. Depi laba, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam koumans enn dawat. Li koumans propaz larelizion Islam. Enn sel Kreater, li pena okenn asosie. Allah gard nou avek sa iman la mem. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan hadis sahih, li dir, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kan finn arive bann dernie moman, bann sahaba ikram temwagne ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, inn dir nou, mo pa per avek zot. Ziska ena sahabi dir koumsa, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, mo finn trouv li lor mimbar, sa enn dernie fwa. Mo pa'nn retrouv li vinn lor mimbar apre sa. Letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn dir koze ki mo pe dir ou la. Li dir, mo pa per apre mwa, zot pou tom dan lidolatri. Zot pou al fer shirk. Mo pa per. Pe dir bann sahaba ikram, apre mwa, mo pa per mwa ki zot pou al tom dan idolatri, malgre seki Koran finn dir, وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. Me mwa, mo pa per avek mo ummat, ki apre mwa, li pou asosie kikenn avek so Rab. Sa laper la mo pena. Sa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir. Inshallah azza wa jal, tan ki Allah gard nou, nou dimann dwa, inshallah subhanahu wa ta'ala. Si fale latet koupe, me selman nou pa asosie personn avek nou Rab, inshallah subhanahu wa ta'ala. Res lor sa iman la, me dimann dwa. Dimann dwa gramatin tanto, Allah Ta'ala gard nou avek sa iman la, me li lev nou avek iman. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, mo per apre mwa, zot pou al tom dan enn fitna. Enn fitna ki li gran, enn gran fitna. Ki ete? Se al-mal. Al-mal ek al-mal. Mal vedir rises. Sa fitna la, mo ummat pou al tonbe. Seki finn arive zordi. Alhamdulillah, lemond an antie, kot kot nou ena nou bann frer, nou bann ser, nou dimann dwa pou zot, Allah Ta'ala anvway ed par invizib pou bann la. Sa fitna la finn detrir sa kominote la. Later kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn tir 360 idol, Moyen-Orient, sa later la zordi ranz pli gran tanp, lix, pe toler shirk, pe toler tou linzistis. Kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti koumans so dawa, li pran sa flanbo la, enn sel Kreater, e li, li so serviter. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam Finn grandi dawat, sorti fer limigrasion al ver Madina Munawwara. Islam koumans grandi. Imazinn ou, enn personn pran enn flanbo tousel. Pena momin la, pena krwayan. Bann la inn koumans priye idol. Bann la inn fini rant dan idolatri. 600 bann ane apre Hazrat Isa alayhi salatu wassalam, anviron. 600 bann ane apre Hazrat Isa alayhi salatu wassalam, anviron. Bann la inn fini rant dan idolatri. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan sa moman la, li pran sa flanbo shahadat la. Alhamdulillah, letan traverse, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fer travay dawa, Islam koumans grandi, enn fwa ankor, enn fwa ankor, Islam koumans grandi. Kot dimoun inn koumans prostern devan so Kreater, kit idol, kit stati, koumans priye devan enn sel Kreater, koumans fer sajda pou enn sel Kreater. Sa grandi, grandi. Apre Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, tou seki vinn lor sa mond la, enn zour li bizin retourne. Allah dan Koran, soura Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala dir premie ka, "وما محمد إلا رسول." وما محمد إلا رسول. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, seki mo ti anvway lor sa later la, إلا رسول, mo rasoul sa. Mo profet sa, mo mesaze. قد خلت من قبله الرسل. قد vedir san dout, خلت mo'nn kre. من قبله الرسل, avan li osi ti ena profet. E nou, nou iman sa, nou krwayans sa. Plis ou mwin 124 000 profet ki'nn vinn lor sa mond la, nou ena iman lor zot tou. Seki nou kone, seki nou pa kone osi. قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. Tou seki vinn vini, enn zour bizin ale. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li osi li ti vinn lor sa mond la pou enn lepok, pou enn sertenn tan. A laz de 63 an, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kit sa lemond la aster. Etan kit sa, lennmi Islam, so lizie koumans ouver. La li koumans servi bann konplo. Laba li koumanse sa problem la, laba. Me selman li pa'nn marse. Parski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, avan li kit sa mond la, li ti fini klas so bann kalif. Selon sakenn so kategori. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li, li ti kone kisannla mo bizin fer vinn premie kalif Islam, deziem, trwaziem, katriem. Sa klasman la, pa'nn fer koumsa, sa par vot sa. Sa klasman la inn klase par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa khilafat inn klase par Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam sa. Mouloukiyat inn vinn par fors. Me khilafat se klasman sa. Pa finn fer vot apre Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Me kisannla pou fer kalif la? Dir nou enn kou kouma nou, nou fer normalman, nou fer enn vot, swa lev lame, swa nou vote lor papie. Li pa'nn vinn koumsa sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan so vivan mem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, letan li'nn tom malad, li'nn dir Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, al par devan twa. Malgre li'nn refize, me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, ale, mo pou montre oumma ki apre mwa, premie kalif Lislam, se twa. Sa klasman la, inn klase par Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E bann sahaba ikram, alhamdulillah, finn obeir a sa klasman la. Personn pa finn ena obzeksion. Lor kalite, lor personalite Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Alor, apre Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, se Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu finn vini. Mo fer ou kone isi, ou rapel li bien seki mo pe dir, ou rapel bien selman. Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu pa trouv dan Banu Hashim. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa trouv dan Bani Umayya. Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu trouv dan Bani Tim. Enn zenerasion, enn tribi diferan sa. Malgre sa, personn pa finn ena obzeksion. Malgre sa, personn pa finn ena obzeksion. De gran fami, Banu Hashim, Banu Umayya. Personn pa finn ena obzeksion. Normalman, dan sa de la, ti bizin ena enn fer premie. Malgre sa, personn pa finn ena obzeksion. Sa se terbiyat, sa leson ki'nn gagne par Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Sahaba ikram pa obzekte ladan. Pa gagn drwa mem sa. Sa klasman la inn fer. Letan ariv lepok kalif, Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala anhu. Letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, an pasan, mo dir ou enn kiksoz. Letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kit sa mond la, deziem kalif Lislam, Hazrat Omar Farouk radiallahu ta'ala anhu, pa inn kapav siport sa tristes la. Kouma dir, ou pa kapav, li rant dan lemosion. Telman li tris, li sagrin, li tir so lepe. Li dir, si mo tann kikenn dir ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn kit sa mond la, be so zafer pa bon. Bann sahaba ikram dir Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala anhu, al get Hazrat Omar. Koz avek li. La Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala anhu, li dir li, "O Omar, si to ti pe priy Muhammad," sa Lislam sa, nou pa priye personn exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. "Si to ti pe priye Muhammad, be mo fer twa kone ki Muhammad inn fini kit sa mond la." Li bizin viv so kantite letan, tou nabi ki'nn vini, qad khalat min qablihi rusul, apre tou inn kit sa lemond la. Me si to priye sa Rab la, mo fer twa kone sa Rab la, li vivan, li pa mor zame sa. Wa huwa hayyun la yamut. Sa Rab la, li pa mor zame sa. Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala anhu, se lepok kalif inn vini. Apre Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn fer so kantite letan. Apre li, Hazrat Omar radiallahu ta'ala anhu finn vini. Lor klasman ki ti fer, toutswit apre Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala anhu, Hazrat Omar radiallahu ta'ala anhu, li, li vinn o pouvwar. Pouvwar kalif ki'nn selekte par Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Isi, personn pa'nn kapav fer bizbiz. Personn pa kapav met fit ladan. Pa'nn kapav. Telman zot ti kosto, zot ti solid. Zot ti pratik sa Lislam otantik la. Konsey la ti fre, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn kit sa, zot, zot inn ale. Zot pa finn les nanye rant ladan. Zot pa finn les enn fit osi. Lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kouma ti deroule, Sahih Bukhari ek Sahih Muslim, ou gagn hadis la. Aisha Siddiqa radiallahu ta'ala anha dir koumsa, plizier zour traverse dan nou lakaz kot lafime pa leve. Dife pa alime dan nou lakaz. Kan mo dir ou lafime pa leve, vedir foye pa alime. Pa'nn manze. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa'nn manze. Mem ena riwayat dir, mwa traverse Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan so lakaz, lafime pa leve. Lafime. Kifer? Pa ti pe kwi manze, pena. Sa lavi la Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn amene, sa lavi la. E si nou anvi pratik vre Lislam, nou pa bizin viv dan lafaminn nou. Seki Allah inn donn nou, nou manze e nou remersie li. Me dan sinplisite ena Islam. Rapel bien, ser frer an Islam. Dan sinplisite ena Islam. Pa les nou maye nou ale mem, maye nou demaye, maye nou demaye. Fini. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, hadis ki mo ti dir ou debi, li dir, mo per mal, rises pou amenn enn fitna lor zot. Sa rises la pou elwagn zot avek zot Rab. Seki inn arive zordi. Seki inn arive zordi, rises inn fer nou bliye nou Rab. Nou'nn elwagne, swa dan rod li, swa dan kont li, swa dan prezerv li. Jouma avan, mo ti dir ou, hatta zurtumul maqabir, dan soura At-Takasur, ou fer ou enn devwar, ou al lir li, Allah Taala dir koumsa, dan resers dibien, dan fer zefor pou dibien, zot pou fini zwenn kabar. Fini zwenn kabar. Samem seki arive. Nou lavi, li fini koumsa mem. Nou ne dan lakaz mizilman, inn gard enn non-mizilman avek nou, nou'nn grandi, nou'nn vinn zenn, nou'nn koumans al lekol, lekol fini, nou'nn pran travay, travay fini, nou'nn marye, marye fini, nou ena zanfan, responsabilite inn grandi, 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 letan traverse. Hatta zurtumul maqabir. Lerla enn zour ou gagn nouvel, entel finn desede. Seki arive normalman. Desede, hatta zurtumul maqabir. Me mo Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so lavi, so lavi, Aisha Siddiqa radiallahu taala anha dir koumsa, defwa par mwa lafime pa leve dan lakaz. Koumsa inn propaz larelizion Lislam. Sa din la pa inn gagn koumsa mem sa. Sa din la pa inn gagn koumsa mem sa. Sa din la ena sakrifis. Apre Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala anhu finn gagn Hazrat Omar Farouk radiallahu ta'ala anhu. Bann la inn fini fer li shahid, apartir la fitna koumanse. Apartir la fitna koumanse. Dan regn Hazrat Osman Ghani radiallahu ta'ala anhu. Mo fini dir ou, Abu Bakr Siddiq radiallahu ta'ala anhu, li, li sorti dan tribi Tim, ek Hazrat Omar radiallahu ta'ala anhu, li sorti dan tribi Banu Adi. Hazrat Osman radiallahu ta'ala anhu, li sorti dan Banu Umayya. Koumansman, mo ti dir ou de tribi ena ki gran, enn se Banu Hashim, premie seki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li sorti dan sa lafami la mem. Ek deziem se Banu Umayya. Alor isi, lennmi Islam, li touzour rod enn sime pou li rantre. Li rod enn sime. Li'nn gagn enn sime isi. Parski zot pa'nn dakor, pa tou ki ti kontan. Islam pe grandi, pa tou ki kontan. Seki finn amenn iman, nou apel li sahaba, nou apel li mu'min. Me seki pa finn amenn iman la, ladan ena lennmi, ladan ester pou li kas sa Lislam la, pou li trouv enn mwayin, parski li tro gran lafors, Islam pe grandi, pe ale mem. Islam pe grandi, pe ale mem, pou kas sa Islam la. Apartir la fitna la leve. Apartir la, premie 10 bann ane dan khilafat Osman radiallahu ta'ala anhu, tou finn deroul normal, parey kouma dan khilafat Hazrat Omar. Dan lepok Hazrat Omar, pa gagn drwa koz fo. Letan Hazrat Omar radiallahu ta'ala anhu, li, li finn pran khilafat, dan so dor khilafat, dan so lepok khilafat, pa gagn drwa fer bann travay ilegal. Pa gagn drwa sorti andeor shariat. Ou bizin swiv prinsip ki'nn ansegne par Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mo finn rakont ou sa zistwar Hazrat Abu Zar Ghifari radiallahu ta'ala anhu. Si ou pa kone, fer ou enn devwar, ou al lir listwar sa sahabi la. Ou pou al konn lavi ki bann sahaba ikram finn amene. E ta ariv dan de dernie lane, 12 bann ane, li'nn fer khilafat Hazrat Osman radiallahu ta'ala anhu, 12 an. De dernie lane, bann la trouv enn sime. Kisannla? Abdullah bin Saba. Trouv enn sorti. Imazinn ou, li ti siper pwisans. Allah finn koz li, "Ya Bani Israil, azkuru ni'mati allati an'amtu alaykum." Ni'mat ki mo'nn fer lor twa, to beni twa. To'nn deraye, perdi pouvwar dan lepok Hazrat Omar radiallahu ta'ala anhu finn pous li, finn lager avek Romin pou met dezord. Ki sime li al gagne? Zot koumans met sa dan zorey, bous a lorey, mesaz pase ki Osman, li Banu Umayya, Banu Hashim pli for ki li. Normalman, kalif ti bizin fer dan Banu Hashim sa. E mo pe dir ou, nouvel ki gagn deor, telman li propaz vit, sa inn koumans kre laenn. Get kot zot finn atake dan koumansman. Batay Karbala, apre sa, apre sa. Problem la koumans lao sa, kouma pou fini sa Islam la? Bizin trouv enn mwayin, parski nou koz enn kiksoz kler. Dan lemond an antie, toultan mo koz sa avek ou mwa, dan lemond an antie, personn pena problem ar mizilman. Tan ki ou priye, personn pa anpes ou priye. Ou al lemond an antie, ou met ou mousala, ou priye, personn pa anpes ou. Personn pa dir ou non. Moris osi, ou al laplaz, ou priye, personn pa dir ou non. Ou sorti, ou al dan Lerop, ninport ki kote dimoun met enn mousala, alhamdulillah. Zordi, dan lemond an antie, kan ou get dan Lerop, dan Lamerik, ou trouv bann frer an plin lavil, bann la met mousala, dibout dan enn kwin, zot fer Allahu Akbar, zot akonplir zot salat dan ler salat. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahil azim. Zot pena problem avek sa salat la, zot. Parski bann la pa gagne osi, zot pa perdi ladan. Zot pena problem, ou donn zakat, zot pena problem, zot okontrer kontan. Islam inik larelizion ki'nn ansegne, ou tir dan ou dibien, ou donn ou prosin. 2,5% ou tire, ou donn ou prosin, ou ed bann pov. Sa zis dan Islam ena sa. Okenn kominote pa'nn done sa leson la. Per, dimoun per pou tir kas. Per pou tir larzan. Islam inik larelizion ki'nn anpes riba. Ar riba, lintere, seki ris li vinn pli ris, seki pov li vinn pli pov. Islam dir haram. Allah dan Koran pe dir, Soura Al-Baqara, "Ahallallahu al-bay'a wa harrama ar-riba." Allah inn fer biznes, komers vinn halal. Fer komers, ser frer an Islam, fer komers. Fer li onet. Pa koz manti pou vann ou prodwi. Pa koz manti pou vann ou prodwi. Ou fer komers, ou fer li onet. Ena barakat ladan, inshallah subhanahu wa ta'ala. Parski mo Koran inn dir, "أحل الله البيع." Allah inn fer komers vinn halal. "وحرم الربا." Pa pran lintere avek ou prosin. Pa donn li 100 roupi, ou dir li koumsa, kan to retourn mwa, to retourn mwa 125 roupi. Haji Sahab inn donn mwa, mo dan difikilte, konpran bien. Mo dan difikilte, mo pa pe trouv enn debouse, mo al kot Haji Sahab, mo dir li, mo dan difikilte, donn mwa 100 roupi avek ou. Konpran bien. Mo dan difikilte, mo al kot Haji Sahab. Mo dir li, donn mwa 100 roupi. Kan mo'nn gagne, mo pou donn twa li. Swa mo pou donn twa li, tigit par tigit. Li dir mwa, korek, pena problem, mo donn twa, me selman ekout mwa bien, mo ena enn kondision. Mo dir, koze Haji Sahab. Li dir mwa, kan to retourn mwa, to retourn mwa 125 selman. Mo deza dan difikilte. Mo dan enn problem. Mo al kot li. Mo dir li, donn mwa 100 roupi. Li inpoz enn lalwa ki andeor, se sa riba. Sa lintere sa, li dir mwa donn 25 plis. Sa Islam finn dir nou haram sa. Seki ris, li vinn pli ris, parski li, li deza ena 100 roupi, li gagn 125. Mwa, mo deza andete 100, mo vinn andete 125 roupi. Seki pov vinn pli pov. Sa riba sa, konpran bien ki apel riba. Sa riba sa, sa lintere sa, pa gagn drwa dan Islam. Inik larelizion Lislam ki ansegn nou sa. Pa pran lintere avek ou prosin. Li pou vinn pli pov, ou pe met li dan difikilte. Okontrer, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn dimoun li dwa ou, li pran larzan avek ou, li pe gagn difikilte, fasilit so lavi, tou mwayin ki posib, ki ena dan ou posibilite, fasilit so lavi. Si li pe donn 10, dir li donn 5, 5 pa fer nanye. Fasilit so lavi. Sa se kalite enn krwayan. Sa se lansegnman Islam, sa. Sa pena problem ar tousala, zot. Kouma nou abiye, zot pena problem ar sa. Problem la kote? Problem se ki Islam, enn larelizion pa pe aret grandi. Finn sey tou. Inn met dezord. Dan lepok Hazrat Osman radiyallahu ta'ala anhu, dezord la finn met andeor sa. Me kouma zot fer sa la, Banu Umayya sa? Banu Hashim pli siperyer. Banu Hashim pli siperyer ki Banu Umayya. Li, li ti bizin fer khilafat. Dezord la koumans laba. Larg bann tchoule. Kouma nou dir an kreol? Larg bann piper andeor. Allah dan Koran pe dir, "الفتنة أشد من القتل." Fitna li pli inferyer ki enn krim. Ou met dezord. Kouma pou detrir Lislam? Kouma pou fini Islam? Mo Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pa pou kapav fini sa Islam la. Inshallah azza wa jal, pa pou kapav fini. Ki li dan Palestinn, ki li dan Irak, ki li dan Lasiri, ki li dan lemond an antie, nou dir. Pa pou kapav fini sa. Pa pou kapav fer, inshallah azza wa jal. Toulezour, milion dimoun anbras Islam, dir shahada. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Nou fier ki nou krwar dan enn sel Kreater. Nou fier ki nou krwar dan profesi. Nou krwar dan mesaze Allah subhanahu wa ta'ala. E nou fier ki nou trouv dernie umma. Nou, umma dernie Nabi Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. De dernie lane ki'nn traverse pou Hazrat Osman radiyallahu ta'ala anhu, ti difisil, terib, fitna ti fini koumanse. Apre li finn gagn Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, li dan so lepok khilafat, dernie kalif ki'nn selekte par Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Se Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu. Dan so sink bann ane ki'nn fer khilafat, ti ena zis lager mem. La, finn koumans ena divizion. Finn koumans Islam, koumans divize. E touletan finn servi sa prinsip la mem. Si ou al lir enn tipe tarikh, listwar, ou pou trouve, dan lepase, ti ena enn espion ki ti avoye ver Lislam an degizman, enn se Abdullah bin Saba, deziem se Humphrey, ki swadizan ti konverti, alor li ti gard li bien, li ti abiy li kom mizilman. Normalman, nou ziz dimoun par so laparans mem, nou. Ki pa gagn drwa. Nou, nou ziz dimoun par laparans mem. Si nou trouv enn dimoun kouma mwa, enn tigit, dir, "Mama, sa enn bon dimoun sa. Enn dimoun bien taye, raze, tousala," nou dir, "Sa, mo krwar, li lwin avek din sa." Alor, inn degiz dan Lislam, linn rantre, inn met dezord. Premie dezord, Abdullah bin Saba finn mete. Apre, linn kontigne. Ena 5 mwa ladan ou 6 mwa, Hazrat Imam Hassan radiallahu ta'ala anhu inn fer khilafat. Me apre li, finn ena mouloukiyat. Kisannla finn vini? Hazrat Amir Muawiya radiallahu ta'ala anhu, ki pa ti selekte par Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam sa. Sa inn vini apre sa. Sa dezord la koumans laba. Me apartir Hazrat Osman radiallahu ta'ala anhu, dezord inn koumanse. Vedir anviron, hein, mo pa pe dir sir, anviron selon bann liv finn ekrir, enn sinkantenn lane apre Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kit sa mond la, lager finn fini koumanse, divizion inn fini koumanse. Sa divizion la, linn grandi, ti labrez, linn grandi, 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 linn pran linpak for, letan finn gagn lokazion. Apre Hazrat Amir Muawiya radiallahu ta'ala anhu, so garson. Amir Muawiya radiallahu ta'ala anhu, garson Abu Sufyan. E Amir Muawiya radiallahu ta'ala anhu, li so garson Yazid. Letan so garson vinn o pouvwar, li ti deza enn personn ki pa ti ena enn din dan li. Pa ti ena din dan li. Li pa ti enn personn pratikan, li ti enn personn ki ti ena tou vis, kouma nou dir an kreol. Alor, lokazion finn permet, isi, apartir la, lerla zot finn trouv deziem kou mwayin, zot inn trouve, dir fini Ahle Bayt, Islam fini. Zot inn panse koumsa. Fini Ahle Bayt, Islam pou fini. Islam pa'nn fini zame, li pa pou fini, inshallah subhanahu wa ta'ala. Ziska zordi, dimoun dernie, mo ti dir ou, nou, nou pa diboute, nou pa rakont listwar Yazid. Parski pou nou, Yazid, se enn personn inferyer. Nou, nou al ver siperyer. Nou, si nou rakonte, nou lavi rakont lavi Imam Hussein radiallahu ta'ala anhu. Nou rakont lavi bann sahaba, touletan mo dir ou. Kan ou rakonte, ou anvi rakont ou zanfan din Islam, rakont li lavi Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rakont li lavi kalif Lislam. Rakont li lavi bann sahaba. Ridwanullahi ta'ala anhum ajma'in wa alayhimus salam. Karbala, ou rakont ou zanfan. Anmemtan, rakont li kot sa problem la inn trouve. Rakont li, fer li kone so lennmi kisannla ek so zami kisannla. Sa ou zanfan oblize kone. So lennmi kisannla ek so zami kisannla. Sa ou zanfan oblize kone. Pa nek dir yes man dan tou zafer, dir wi, wi, pourvi tou dimoun kontan. Dimoun dir mwa li koze, Islam enn larelizion lape. Kan li koze, paret li rasis, li kominal. Mo pa kominal, mo bizin rakont valer mo bann sahaba, mwa. Mo pa pou kapav gagn traka Yazid. Mwa, mo bizin rakont lavi bann Khulafa ir-Rashidin. Mo bizin rakont ou lavi Hazrat Abu Zar Ghifari, radiyallahu ta'ala anhu, mwa. Mo pa kapav rakont lavi ninport kisannla. Lavi sahabi Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, mo bizin rakont ou. Sa se nou travay, nou mision, nou devwar. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Ulama'u ummati ka nabiyyi Bani Israil." Mo ummat so ulama, so daraja, parmi so bann musalli, li koumadir ka nabiyyi Bani Israil, kouma pep Izrael so bann profet, so daraja. Li pa nabi, naouzubillah. Apre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pena okenn nabi pou vini. Tou selwi ki fer dawa nubuwa, ou li fer lir kalma lor so nom, li sorti andeor Lislam, li kafir. Sa li kler sa. Sa li kler sa. Apre, tou selwi ki fer dawa nubuwat, li deklar profet, ou li fer lir kalima lor so nom, li sorti andeor Lislam sa. Li pena okenn plas dan Lislam. Rakont ou zanfan listwar Lislam. Rakont ou zanfan listwar bann sahaba. Rakont ou zanfan Koran ki explikasion finn done lor bann anbiya kiram. Lerla, inshallah subhanahu wa ta'ala, nou bann zanfan, pa rakont li bann zistwar gos drwat pou nanye, pou nanye, rakont zistwar manti, manti. Rakont listwar ki baze lor enn referans otantik. Mo ti rakont ou, mo rapel, konsernan enn tabi'in, Hazrat Uwais Qarani radiyallahu ta'ala anhu, mo ti rakont ou. Rakont ou zanfan seki vre. Pa rakont ou zanfan ki li ti pran enn ros, linn kas tou so ledan. Sa kisannla inn dir? Kot inn ekrir, li amenn enn liv kot inn ekrir ki, ou krwar fasil sa? Tou sa asik pe asize la. Kisannla kapav kas so ledan isi, pran enn ros. Sa osi li fer konfizion. Li dir, mo krwar pa sannla la sa, sannla la sa. Enn apre lot, li kas tou so ledan. Sa zulm sa. Mo Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa inn ansegn nou sa, pa inn montre nou sa. E sa Uwais Qarni radiyallahu ta'ala anhu konn sa pli bien ki nou. Sa aksion la pa finn deroule. Rakont li listwar Uwais Qarni radiyallahu ta'ala anhu. Lerla bann la dir koumsa, lerla mem Allah inn avoy banann. Kot inn ekrir? Maulana ki dir sa, pa dir nanye sa. Maulana kot pe tir koze sa, bizin poz li kestion sa. Si to koze, li baze lor Koran ek Hadis, toutswit ou pran li. Parski mo Profet alayhi salatu wassalam dir, mo pe kit Kitabullah e mo pe kit mo konsey, mo parol ek mo aksion anver zot, mo pe ale, sa zot bizin swiv li, sa mem Islam sa. Zis pou fer listwar vinn zoli. Dimoun tigit inn rakonte lor mimbar. Enn imam pe rakont Hazrat Yusuf alayhi salam so zistwar. E li pe rakonte bann enn par kouma mwa, inferyer kouma mwa, pe asize par deryer kot sa bann frer la pe asize laba. E ta Jumma inn termine, an personn tousel, imam toultan ou gard so respe. Ou ena enn kestion, ou hak sa, ou devwar sa. Taler letan termine, mo asiz la 5 minit. Ou vinn poz mwa kestion seki mo'nn koze mwa. Pa poz mwa kestion seki lezot inn koze. Lezot so koze, ou al poz li mem kestion. Me pou mwa, ou vinn dimann mwa kan ou'nn koze, imam donn enn referans. Alor, imam la rakont listwar Hazrat Yusuf alayhi salam zis pou mousalli kontan. Parski mousalli bizin masala li, donn li seki zoli. Ou kone dan sa pei la, ena enn sheikh ti vini. Allah Taala eklersi so kabr, fer so kabr vinn enn morso de paradi, sorti dan Coventry. Apel Sheikh Munir. Sheikh Munir. Bon relasion mo ti ena avek li, alhamdulillah. Enn sel fwa li'nn vinn dan Lil Moris, li pa'nn fer dezir pou revini ankor. Mo'nn dimann li dan Langleter, kifer ou pa'nn revini, Sheikh? Li dir, Moris pa bizin sa. Moris bizin enn maulana ki tap lipie, lame lor lipie koumsa. Depi minwi, 1 er dimatin, kan mem fajar mor. Tarbiyat pa bizin. Tarbiyat pa bizin donn nou. Sheikh Munir pa'nn revini, li'nn fini kit sa mond la. 2 an la, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Sa frer la, mo krwar konn li. Sheikh Munir. Pena tarbiyat. Subhanallah wa bihamdi. Sheikh Munir, li pa'nn revini. Alor sa imam la rakont listwar Hazrat Yusuf alayhi salam, letan inn termine, tou dimoun inn sorti, mo'nn koz ar imam la, mo dir, imam sahab, mwa mo pa kone, mo inferyer mwa. Mwa mo enn par mwa, devan ou mo pena okenn valer. Devan ou mo pa nanye, lapousier mem sa. Dimann Allah dwa donn nou enn ledikasion ki tou dimoun pran profi avek li. Mo dir, sa zistwar ou'nn rakonte la, montre mwa sa, parski Allah inn desann enn soura an antie lor Hazrat Yusuf alayhi salam. Pa enn ayat, de ayat. Pa sis lalinn, set lalinn, pa enn paz, de paz. Enn sourat an antie inn desann lor Hazrat Yusuf alayhi salatu wassalam. Seki ou'nn rakonte la, sa montre mwa li dan soura Yusuf, 12em juz. Taler fer ou enn devwar, lev sa Koran la, lir enn tigit, ou gete, subhanallah. Lev sa Koran la, ou gete kouma li zoli sa. Depi kouma ou koumanse Souratul Fatiha, lir li ek sinserite. Konbien finn anbras Islam, zis dan lir Koran Majid. Zis dan lir Koran. E sa oumat la inn fini fer kasam sa. Li pa pou trape li. Lir li e fer zefor pou konpran Koran. Inshallah Azza wa Jall, nou pa pou les personn anbet ou lerla. Allah inn rakont soura Hazrat Yusuf alayhi salam dan Koran Majid. Fer nou enn devwar. Fer enn zefor. Koumans aprann sa din la. Konn ou larelizion, konn ou Koran avan, konn lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala vers so faver lor nou tou. Jazakumullahu khair. Assalamu alaykum wa rahmatullah. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت۔ جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام۔ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں۔ غوث اعظم امام التقیٰ والنقیٰ، غوث اعظم امام التقیٰ والنقیٰ، جلوۂ شان قدرت پہ لاکھوں سلام۔ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں۔ مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا، مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام۔ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا نورا من نور الله. الفاتحة. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وبارك وصل وسلم دائما أبدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.